Aloha, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hoy vamos a hablar sobre el bruxismo. Te traigo 3 trucazos para aliviar tu dolor de mandíbula, que sube hacia oído, incluso cefaleas, cuando apretamos los dientes. Vamos por el primero. Vas a hinchar tu boca apretando tus labios y vuelves a iniciar. Aprietas y vuelves a iniciar. Vamos ahora por el segundo, que va a ser que muevas tu mandíbula inferior hacia adelante y retorne. Hacia adelante y retorne. Y ahora, por último, el 3 va a ser igual, la mandíbula hacia adelante y el labio inferior coge al superior y tú sonríe y vuelve a sonreír. Mira qué cara se nos queda, sonríe. Bueno, explícame qué tal te van estos trucos tan sencillos.